Christ TV. This is Reality in Christ TV. This is Reality in Christ TV, where prayers is the solution. Unastahili Yesu, unastahili Baba. Sifa zikurudie tu, mwana wa Mungu. Baba, naliabudu jina lako. Unastahili, unastahili kila saa na kila dakika. Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe Baba? Ninakutukuza Jehova, ninakuinua mtakatifu juu ya watakatifu wote. Ninakuabudu Mungu usiyeshindwa. Ninakupa sifa Jehova, na kuinua Mungu mwenye nguvu. Ninasema wewe ni Mungu mwaminifu Baba, hujawahi shindwa hata dakika moja. Hujawahi tuacha Mfalme Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Baba, nimesogea kwako mchana wa leo Jehova. Nimesongea kwako Baba yangu asubuhi ya leo. Nimesongea kwako Baba yangu usiku wa leo. Nimesongea kwako Baba yangu Jehova. Baba, tazama nimekuja kwako Baba. Nimekuja kwa ajili ya watoto wako Jehova, wako sehemu tofauti tofauti. Nimekuja kwako masaa kama haya nikiamini Baba yangu Jehova, msaada wangu unatoka kwako. Nikiamini msaada wangu unatoka kwako. Nimejinyenyekeza King of Glory, nimejinyenyekeza Baba yangu, ninanyenyekea chini ya malango yako. Ninakuja kwako Mfalme Baba, nikiwa nimebondeka Mfalme. Ninakuita Simba wa Yuda, nakuita Mfalme amani Baba, Simba la kabila la Yuda, nakuita Muumba mbingu na nchi. Baba, ninakutukuza masaa kama haya. Nimekuja kwako kama nimenyenyekea, nimekuja kwako kama nimenyenyekea Baba yangu Jehova Jireh. Baba, yale yote ambayo yanaleta mapungufu katika maisha yangu siku ya leo, yale yote yananirudisha nyuma kama mwanao siku ya leo, yale yote yananirudisha nyuma kama mwanao siku ya leo. Baba yangu Jehova Jireh, Baba, kama mtumishi wako Yesu, nimekuja kwako masaa kama haya nikiamini msaada wangu unatoka kwako King of Glory. Nikiamini Jehova Jireh, msaada wangu unatoka kwako. Nimekuja kwako masaa kama haya Baba, sina msaada mwingine bali ni wewe Jehova. Sina mahali pa kuenda Baba, bali ni kwako Yesu ninasogea Baba. Sina Mungu mwingine ila ni wewe tu. Sina Mungu mwingine Jehova ila ni wewe tu Jehova. Sina baba mwingine Baba ila ni wewe King of Glory. Ninakuja kwako masaa kama haya nikiwa nimenyenyekea. Nimekuja na kanisa nzima, nimekuja Baba yangu na wanao Jehova, nimekuja na kila moja Baba, kanisa nzima. Nimebeba madhabahu yote, nimebeba kila moja Baba. Tumesogea kwako siku ya leo. Tenda miujiza King of Glory, tuko mbele zako Jehova. Baba, tunatamani Yesu tuone ukuu wako Yesu. Tunatamani siku ya leo tuone mazuri yako Baba. Tunatamani King of Glory tuone miujiza yako Baba yangu Jehova. Mahali popote ulipo Yesu, usinyamaze Baba. Naalika malaika wako watawale anga siku ya leo. Naalika uwepo wako Yesu utawale anga siku ya leo katika jina la Yesu. Baba yangu Jehova, chochote ambacho Baba tunaweza kuwa tumefanya tukazuia Baba maisha yetu kurudi nyuma, Baba yangu Jehova, limitation Baba yangu Jehova, maisha kuwa na mipaka, kuwekewa mipaka, yale yamesababisha tukawa na mipaka katika maisha yetu. Tunakuja kwako Baba, kama dhambi ni yetu Yesu tusamehe. Kama ni sisi wenyewe tumeleta mipaka kwa maisha yetu Baba, ninaomba utusamehe. Kama ni sisi wenyewe tulileta mipaka, naomba utusamehe Baba. Futa Baba dhambi zetu Baba, utukumbuke Yesu. Ni kweli Jehova, ni kweli Yeshua, ni kweli Baba. Wengine tumechoka Baba yangu Jehova, wengine Baba yangu tunatenda dhambi sisi wenyewe Baba, tunatenda maovu. Ndio kwa maana Yesu, limitation boundaries imewekwa
kwa maisha yetu, dhambi zetu, matendo yetu, vitu zetu, uongo wetu, tamaa zetu, akili mbaya, kutokuheshimu, yote Baba yangu Jehova tumesababisha sisi wenyewe tukaingia katika mateso. Sisi wenyewe tunateseka. Bwana Yesu, siku ya leo ninaitisha msamaha. Sisi wenyewe ndio tumesababisha. Yesu, tunateseka, limitation ndani yetu, mipaka ndani yetu. Yesu, tusamehe kama ni sisi wenyewe tulisababisha mipaka ndani yetu, kama ni sisi wenyewe tulikosa kutii sauti yako Baba, kama ni sisi wenyewe tulikosa Jehova kutii sauti yako. Yesu wangu Baba, tukaleta limitation, tukaleta Baba mipaka kwa maisha, mipaka kwa maisha, kupimiwa maisha, mipaka kwa maisha. Baba yangu Jehova, tumewekewa Yesu, tumepimiwa maisha, tumepimiwa baraka kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu tusamee, Yesu tusamee, Yesu tusamee, Yesu tusamee Baba, tusamee Yesu, tusamee Yesu, tusamee Yesu, tusamee Yesu, tusamee kama ni makosa yetu Baba yangu iliyofunga Yesu baraka zetu Baba. Yesu tusamee, Yesu tusamee, Yesu tusamee kama ni baraka zetu Baba. Malaika wa Mungu washuke. Yesu watusamee, sisi ni wanadamu wa kawaida. Yesu, tuondolee kikombe cha mateso, tuondolee kikombe cha machungu Baba yangu Jehova. Baba yangu, vipimo kwa maisha tumechoka nayo, tushachoka Yesu. Vipimo kwa maisha, boundaries kwa maisha, limitation kwa maisha. Yesu, tumechoka. Yesu, tumechoka limitation, tumechoka hilo, tumechoka nayo Yesu. Mimi nimechoka nayo, mimi kama mtumishi wako Yesu, nimechoka nayo Yesu, nimechoka nayo hilo, nimechoka nayo hilo, nimechoka nayo hilo, naikataa hilo, naikataa. Roho ya limitation, roho ya limitation, kuwekewa mipaka kwa maisha yangu, kwa huduma Yesu, nimekataa, nimekataa. Sema nimekataa. Fungua kinywa chako, sema nimekataa. Yesu, nimekataa. Yeshua, nimekataa. Yesu, nimekataa hilo, nimeikataa, nimeikataa. Roho ya vipimo, roho ya vipimo, roho ya vipimo ya kutupimia maisha Yesu. Yesu, tumekataa mipaka Yesu, tumewekewa mipaka kona zote kwa huduma Yesu, tumewekewa mipaka. Hilo naikataa, hilo ninaikataa, hilo ninaikataa, hilo ninaikataa, hilo ninaikataa, hilo naikataa. Kuwekewa mipaka, kuwekewa mipaka kwenye maisha, kuwekewa mipaka kwenye maisha, kuwekewa mipaka kwenye maisha. Hilo nakataa, hilo nakataa, hilo nakataa, hilo nakataa, hilo nakataa. Kupimiwa maisha, kuwekewa maisha, vipimo kwa maisha Yesu wangu, kwa huduma tumepimiwa, tuwezi songa mbele, tuwezi songa mbele Baba yangu Jehova. Huduma tumepimiwa, hilo naikataa, hilo tunaikataa. Sema naikataa, hilo naikataa, hilo ninaikataa, hilo ninaikataa, hilo naikataa, hilo naikataa, hilo naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tukomboe kwenye hii roho Baba, roho ya kuturudisha nyuma, roho ya stagnation, boundaries kwa maisha, limitation kwa maisha, kuta ya kuzuia baraka, kuta ya kuzuia baraka. Tumepimiwa vipimo Yesu wangu Baba, tumewekewa mipaka, tumewekewa mipaka Yesu Baba yangu, tunaikataa hilo, tunaivunja, tunaivunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes Lord,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu mwana wa Daudi, baba yangu, tutawale babangu, tawala maisha yetu leo. Yesu, tunakuja kwako ikiwa tumenyenyekea, ikiwa tumenyenyekea, tunakuja kwako Yesu ikiwa tumenyenyekea, ikiwa tumebondeka, tunasema tumechoka na maisha ya kurudishwa nyuma, tunachoka kuwekewa mipaka katika maisha yetu, tumechoka kuwekewa mipaka kwenye ndoa zetu, tumechoka kuwekewa mipaka ndani ya watoto wetu, tumechoka Yesu, tumewekewa mipaka katika maisha Baba. Hatunawezi Baba, hatuwezi pata vitu vizuri, hatuwezi tukafanikiwa. Mwana wa Daudi, Roho wa Mungu tuhurumie, Roho wa Mungu tuhurumie, malaika tuhurumie, Roho wa Mungu tuhurumie, Yesu tuhurumie, malaika tuhurumie, Muumba mbingu na nchi, Mwana wa Daudi, Simba wa Yuda, Simba la kabila la Yuda, tuhurumie siku ya leo. Tumechoka na hii boundaries, tumechoka kuwekewa mipaka katika maisha, mipaka ya kipepo tumekataa. Yesu wangu, tumechoka, tunavunja kila mipaka tuliyowekewa kwenye maisha, tunavunja kila vipimo tuliyopimiwa kwa maisha, tunavunja boundaries, come out, tunavunja boundaries, come out, tunabomoa kuta ya kurudi nyuma, kuta tuliowekewa, mipaka tuliowekewa. Hatuwezi tukavuka, tukanunua majumba, tukanunua magari, tukanunua mashamba, mipaka tuliowekewa. Come out, come out. Baba yangu Yesu, Mwana wa Daudi, malaika wa Mungu, malaika mwenye vita, simama nasi. Hiro Baba, boundaries, limitation, mipaka kwa maisha, tunavunja mipaka kwa maisha, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Boundaries zinatuachilia, tuachilie mipaka tuliowekewa kwa maisha yetu, tuachilie. Hatuwezi tukaoleka ndoa nzuri, hatuwezi tukaoleka ndoa nzuri, hatuwezi fanya biashara kwa sababu ya wachawi, roho za ukoo, roho za mababu, roho za ukoo, laana za nyumbani. Tuachilie, naachilia moto, roho za ukoo, tuachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes Lord. Nani kama wewe Jehova? Sifa zikurudie siku zote Baba. Baba, ninakushukuru, naamini utatutendea wema. Watoto wako bado wako mikononi mwako, wanahitaji neema na kibali. Bwana Yesu, sinyamaze, kuwa nasi, tupiganie, tulinde dadi, tuko mikononi mwako kila sana, kila dakika. Baba, asante, maana najua uko nasi Baba na hautatuacha. Baba yangu, licha ya magumu tunapitia, najua utatenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. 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 Stima imepotea, lakini naamini bado tutaendelea kwa jina la Yesu. Nilikuwa bado naendelea, lakini stima ika-cut off. But I thank God. Vita hivi si vya damu na nyama, bali za kiroho. Tie nguvu, nisimame imara, nisiondoke uweponi mwako. Nikae ndani ya uwepo wako.